Түргэн хубилгамай юртэмсэдэ буряад арадай ерээдүй хайшаа юм? Буряад арад нэгэдэхэ тухай олон дахин хахаанагүй хөөрэлдөөн гарадаг. Тиин хэншье зүб мүр харуулжа шадаагүй. Юунһээ энэ асуудал дулдыданаб гэжэ мүнөөдэрэйнгөө хөөрэлдөөндэ элирүүлжэ туршахабди. Энээнэй түлөө буряад арадай урданай түүхэ шэнжэлжэ үзэе. Мүнөөдэр манай студиин айлшан зүүн зүгэй оронуудые шэнжэлэгшэ Доржо Дугаров. Сайн байна. Сайн байна. Нэн түрүүн манай харагшадта өөр тухай хөөрэжэ үгыт даа. Бидэнэй Улаан-Үдэдэ түрөөб. Тиигээд анхан Хэжэнгын аймагайб. Эжы абамни тэндэхи нютагай. Тиигээд һургуулияа тэндэ түгсөөб, Хэжэнгын лицей гээд. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ манай Буряад уласай ехэ һургуулида Дорнод тахинай восточный факультедтэ ошожо һураа һэм би. Тиигээд тэрээнээ түгсөөд, хэды жэл Монголдо байгаад, гадаад харилсаа шэнжэлхэ ухаан тэндэ баһа үзөөб гээшэб. Тиигээд энэ мүнөөдэр хөөрэлдөөндэмнай темэ хадаа буряадай урданай түүхэ гэжэ. Тиигээд энэ темэ шудалхын түлөө буряад гэжэ үгэ хаанаһаа бии болоо гээшэб гэжэ нэгэ минии мэдэхэ дуран хүрэнэ. Хэлэдэг лэ даа. Буряад гээшэтнай анха удаа буряад гэһэн тиимэ термин гэхэ юм гү даа, монголой нюуса тобшо соо бии болодог гэдэг. Тиигээд хараад үзэхэдэ, тиимэшье даа, бэшэшье даа гэжэ харахада тон. Минии бодоходо, буряад гэжэ термин һүүлшын үеын бии болоһон, тиимэ, түрын талаар тодорхойлогдоһон этноним. Тиигээд олон янза янзаһаа яһатан гараһан монгол угсаатанай. Тэрэниие иигээд газар дээрэ, нэгэ газарта ерээд байдаг болоходонь, тиигээд эдэмнай буряад лэ даа гээд лэ тодорхойлжо. Тиимэ байна. Аха, тиигээд энэ буряад угсаатан гэнэбди, буряад-монгол угсаатан зүбөөр хэлэхэдэ. Эдэмнай хэзээдэ, хаана бии болоһон гээшэб энэ? Анхан сагта энэ талаар шудалхада, нэгэ хоёр хахад мянган жэл энэ Байгал шадар ажаһууһан байна. Хоёр нэгэ ехэ арад. Шоно, нохой хоёр. Тиимэ. Тиигээд энэ шонын энэ угай нэрэнь хадаа бүрид шоно гэжэ минии һанахада тиимэ байна. Бүрид шоно, бүрид гэдэг. Тиимэ верси баһа байдаг. Тиигээд тэрэтнай тиимэ сэбэр, ясный гипотеза хэзээшье байхагүй. Юундэб гэхэдэ, 2500 жэл соо элдэбын юм болохо юм даа, ха. Тиигээд олон гүрэн бии боложо үгы болоо. Эхилээд хуннууд бии болоһон. Тиигээд хамгын эхинэй этноним гэхэ юм гү. Тиигээд тэдэтнай арад зон бии болоходоо, өөһэдөө бидебди гэдэг. Тиигээд бидэ хэнбди гээд, хүн, тиигээд человек ородоор. Бидэ хүнбди гээд, тиигээд хүн бии болоһон. Хүнэй дараа бидэ гээд бии болоһон. Бидэ. А европейскэ тиимэ историографи соо бидэ гээд бии болоһон. Тиимэ юм байдаг. Тема. Тиигээд бидэгээ ундаа Сянби улас бии болоһон. Сянби. А тэдэмнай Сүмбэ уул. Сүмбэр. Сүмбэр уул. Тиигээд тэрэнэй дараа Нэрүүн монгол, Хидан монгол, тиигээд Монгол руу ороһон. А яагаад 2500 жэл соо ганса монголшууд байгаа бэшэ, ганса буряад байгаа бэшэ. Тэдэмнай олон нэрэ хэлэһэн, хэлэгжээд, тиигээд мүнөөдэр бидэ буряад байдагбди. Тиигээд тэрэтнай түрын талаар, түрын политический эпизод, ну, периодой нэрэ юм ааб даа. Тиигээд энэ һүүлшын нэгэ шэнжэлгээр хун арад гэнэбди, ха, тэрэмнай, ну, тюрк юутэй байгаа гэжэ, түүхэтэй байгаа гэжэ, ха, үндэһэтэй. Тиигээд харин Монголдо мүнөө шэнэ шэнжэлгэнүүдээр хун гээшэмнай лэ монголшууд лэ байгаа гэжэ лэ тоолоно. Тиимэ удхатай гээшэ гү, али тэрэмнай ямаршуу юм бэ, тиимэ нэгэ. Тэдэ зомнай анха удаа тюрк, монгол гэжэ ялгаагүй байһан. Ялгаагүй байһан. Тиигээд би болоходоо үндэр ехэ түүхэтэй байгаад, ехэ гүрэн бии болгоһон. Хэды мянган километрэй зайда. Тиигээд тэдэмнай һүүлын үедэ тарахадаа, тиигээд түрэг монгол гээд тараһан. А эхиндээ тэдэниие абажа харахада, хүннү, нүгөө монголшнууд байгаа лэ даа. Хэлэнэй ехэнхи манай үе хүрэтэр хүннүгэй хэлэнэй үгэнүүдынь байна ха юм бэ, зариманиинь. Хитадайшье тиимэ Сыма Цян юумэнүүдэй бэшэһэн түүхэ соо. Тэдэ үгэнүүдынь дандаа монгол үгэнүүд байдаг, монгол угсаатанай. Тиимэ түрэгшье байдаг. Тиихэдээ бидэ иигэжэ бододогбди. Тиимэ прото-монгольский хэлэн, аха, прото-тюркский хэлэн. Тэрэ нэгэ хэлэн. Тиигээд һүүлдэнь иигээд таһараа хоёр тала руу. Тиигээд олон түрэг, олон монгол угсаатанай хэлэнүүд рүү. Тиигээд энэ манай буряад арадые абаад харахада, бэе бэеэ хэлээрээ ойлгохогүй арадууд байна ха юм бэзэ даа. Баруун буряадууд гэдэг, зүүн буряадууд гэдэг, агын буряадууд, эрхүү буряадууд. За, энээхэн илгаань танай һанахада юунһээ иимэ илгаа бии болоо гээшэб? Тэрэтнай түрын талаар лэ бии болоһон. Манай буряадай газар ганса энэ Байгалай тойроод байһан бэшэ. Тэдэмнай аяар Енисей мүрэн хүрэтэр ха юм даа. Тэрэ топоним харахада, олон тиимэ буряад, монголшье юм гү, буряад юм гү. Тиигээд һая Новосибирскын шэнжэлэн ухаантан тэрэ археологический юу гэхэдэ, тиимэ монгол хот тэндэ олоһон. Красноярскын хажууда. Тиигээд тиижэ абажа харахада, тии, манай лэ газар болоно ха юм даа. Тиигээд энэ зайда байһан арад түмэн мүнөө бидэ буряадбди. Энэ Хяагтын хилэһээ хойшо байһан бүхы монгол угсаатан мүнөөдэр буряад гэжэ нэрэтэй. А тэрэ үедэ Алтан хаанай монголшууд, ойрод, тиимэ олон нэрэтэй байһан лэ даа. Тон иигээд буряад гэжэ мүнөө буряад болошоһон. Нэгэдүүлхэ тиимэ нэрэ үгы байгаа. Тиимэ, тэдэниие яахада, тиимэ нэрэ үгы байгаа. Тиигээд энэ топонимуудай талаар харахада, Наян-Наваа гэлсэдэг, энэ хори буряадуудай ажаһууһан газар гэжэ тиимэ газар байгаа гэжэ. Тиигээд энэ һүүлшын шэнжэлгээр энэ харахада, хори буряаднай ганса монгол арадуудай дунда ганса һү үзэг хэлэдэг юм даа, ганса хори буряадууд. Тиимэ. Тэрэл нэгэ илгарһан нэгэ газарта ажаһууһан байхада, тиигээ гээшэ гү, тэрэл Наян-Наваа гээшэ газарта һуугаа гээшэ гү? Тэрэтнай бүлэ һонин тиимэ асуудал. Юундэб гэхэдэ гү, шэнжэлэн ухаанаар харахада, хори буряаднай Хүлэгүү хаанай дахаад, аяар арабын байдаг Ниневи хүрэтэр ошоһон. Ниневи, Наян-Наваа, Ниневи. Мүнөө Ниневи гэжэ нэрэтэй. Тиимэ. Ну, манай үхибүүдэмнай түүхэдэ, Ассириин түүхэ, Месопотами гарадаг юм бэ. Тиигээд тэндэнь Ниневи гээд хото байдаг. А тэрэ Ниневитнай арабаар Наян-Наваа. Аяар тэрэ хүрэтэр ошоһон, тэрэ сэрэг соо. Татагдаад гэхэ юм гү даа, ходо ошоо юм гү даа. Тиигээд тиишээ ошоод, үлэшэһэн. Тиигээд аяар Чингисэй үе 800 жэл саана ха юм даа. Тиимэ ехэ дайн соо. Тиимэ ехэ гүрэн бодхоогоод. Тиигээд тэдэтнай бултадаа ябаагүй. Монгол угсаатанай, ой, хори буряадай найман үгэниинь үгэ, родов, тиишээ ошоһон гэдэг. Зарим хроникоор. Тиигээд тэдэтнай тэндэ 100, 150 жэл тэндэ байһан. Тэндэхиш хроник абаад харахада, тэдэ зай соо монгол угсаатан эндэ байгаа гээд бэшэдэг. Тиигээд һүүлдэнь энэ монгол ехэ гүрэн халажа байхада, ехэ хаадай үе. Тэдэтнай зүүлжэ, нүүжэ эхилээ, зөөжэ. Тиигээд зүүхэдээ нөөхи 100, 200 жэл соо тэдэтнай нөөхи аяар ерээ ха юм даа. Чигээрээ иигээд зуулжа хараад, эндэхи Байгал руугаа ерэшоо бэшэ. Тэдэтнай тиишэнь, иишэнь тэрэ урдуур ябаа, аяар, зариманиинь Түбэд хүрэтэр ошоһон. Но эгээ гоё газарынь түүхэ соонь үлэшэһэн хадаа наян Наваа тэрэ. Тэндэ аяар баруунтай. Тиигээд тэдэнээ ханаад тэрэ, тиигээд тэрэ хэды зуун жэл соо амяараа байгаа, тэрэтнай нөөхи һүүлшын хэлэн соогоо үлэшэнхэй. Һ гэдэг үзэг. А ондоо монголшууднай дүтөөр ойрохон байгаа, тиигээд тэрэ процессынь, этнографический, этнологический процессынь дууһаагүй байгаа, тиигээд хэлэниинь хүгжэлөөд, тиигээд С, һ-ниинь С болошоо. А тэрэ амяараа байһан хори буряадтнай нөөхи хуушаараа үлэшөө. Яагаад гэхэдэ, хуушан монгол хэлэн байна ха юм бэ. Уйгуржан. Тиигээд тэрэмнай дандаа Һ, С гэдэггүйш, Һ гээд бэшэдэг ха юм бэ. Уншахадааш Һ гээд уншахаар. Тиихэдээ тэдэмнай нөөхи хуушан хэлэмнай тэрэ Һ гэдэг байха. Тиихэдээ энэ хори буряадай хэлэн хадаа бүри хуушан хэлэн. Хуушан хэлэниинь. Хуушан хэлэн болоно. Зэ, ехэ һонин байна. Тиигээд энэ топонимикын талаар үшөө харахада, манай ород гүрэнэй ниислэл хото Москва гэнэбди. Энэ хажуугаарнь минии карта баһа харахадамни, Наро-Фоминск гэжэ нэгэ хотонууд байна. Но олон хотонууд лэ даа. Симбирск, энэ Саратов, ехэ эдэмнай хуу баһал нэгэл монголшуу нэрэтэй гү, но гээд түһөөрнь харахада, баһал нэгэ хори буряад нэрэтэй, нэгэ Һ үзэгөөр лэ хэлэдэг. Тиимэ. Наро-Фоминск гээшэмнай наран һүмэ гэһэн шэнги шуу. Зүб, зүб. Москва гээшэмнай мушху. Мушху гэһэн. Мушху. Энэ гол, Москва голые харахада, ехэл тиимэ мушхалаагаар урдадаг гээшэ ааб даа. Тэрэ талаар юун гэжэ хэлэхэ байнат? Тиигээд тэрэтнай тиимэ үндэр томо гүрэн байхада, мүнөө жэшээнь, манай эндэ олон тосхон, хото ород нэрэтэй ха юм бэ. Тиигээд тэрэтнай нормально, естественно. Бидэ мүнөө ород гүрэнэй иргэд, Россиин Федерациин. Тиихэдээ зарим хотодоо ородшье нэрэ үгэнэбди. Бабушкин, ещё юун, Николаевск, Новокижингинск гээ даа. А тэрэ үедэтнай манай монгол гүрэн томо байгаад, тиигээд тэдэмнай монгол нэрэ абадаг байһан. Бидэ монгол угсаатан тэндэ эзэд байхадаа, монгол нэрэл үгөө юм аабди даа. Тиигээд тэрэ хуушан нэрэниинь үлэшэнхэй. Жэшээнь, аяар Кавказ дээрэ тиишээ Ессентуки байна ха юм бэ. Юһэн туг. А юундэ тэдэтнай Һ үзэгөөрөө үлэшэнхэйб? Тэрэ дээрэ үеын хэлээрээ. За, ойлгостой. Тиигээд энэ буряад арад нэгэдэхэл гэжэл түсэб табигданхай. Бидэ, манай буряад арадай зорилго болоно ха юм даа. Нэгэдээд, саашаа энэ түргэн хубилгадаг энэ юртэмсэ арад зоноо хамгаалжа, энэ үлөөхэ гэжэ. Зүб, зүб. Энэ дэлхэй дээрэ. Тиихэдэл бидэ зон, бидэл яагаад нэгэдэхэ ёһотой хүнүүд гээшэбибди? Энэ яагаад бэе бэеынгээ нэгэ өөр өөртөө дурагүй даража, иигээд бэе бэеэ иигээд хүндэлжэ, иигээд нэгэдэхэ ёһотой хүнүүд гээшэбибди? Соёл уралгаал ехээр лэ судалха хэрэгтэй. Хэлээ мартахагүй. Хэлээ, соёлоо һайнаар мэдэдэг болоходоо, бидэмнай иимэ байгаабди даа, бидэмнай эндэһээ гараабди, сугтаа тиимэ байгаа һэмди гэжэ. Тиихэдээ тэдэмнай нөөхи ойлгодог болохо. Би, жэшээнь, залуу жаа байхадаа баһа ойлгодоггүй байгааб. Ой, эдэмнай хэн гээшэб, аяар хаанаһаа, жэшээнь, Түнхэнһөө ерэбэ, хэд гээшэб. Һүүлдэнь ехээр ном уншаад, ой, эдэмнай ондоо зон бэшэ, бидэ түрэл ха юмбди даа гэжэ тиигээд ойлгодог болоходоо, минии досоо тиимэ баруун, зүүн, урдахи, хойто гэжэ үгы болоо. Бидэ хамта хуу бултадаа буряад зон гээшэбди гэжэ ойлгоходоо, тиигээд тиимэ ксенофобский юумэн үгы, трайбализм гэдэг юм гү? Тиимэ юумэн үгы болоһон. Тиигээд энэ урданай картануудые харахада, Хитадта гү, Монголдо гү хэблэгдэһэн картануудые харахада, энэ хори буряад ажаһууһан газарые энэ Байгал шадар, энэ баруун талаһаань, энэ Түнхэнэй, энэ Саяан хадануудаар, энэ газараар байдаг байһан байна. Тиимэ. Тиихэдээ энэл хуу харилсаатай байгаа байһан гээшэ хуу, ну, дүтын харилсаатай тиимэ арадууднай бүхыл. Тиихэдээ бүхы нэгэ түүхэмнай хуу хамтын болоно ха юм даа. Хамтын түүхэ. Тиимэ, ондоо, жэшээнь, сонгоолуудые абажа харая. Сонгоол гэдэгымнай 1690-ээд оноор наашаа ерэһэн гээшэ даа. Аяар Үнэд Монголһоо. Урдахи. Говиин талаһаа. Тиихэдээ тэдэ Сонголой дотор наймаан, уряанхай, хорчин гэжэ байдаг. А тэдэмнай юун бэ даа? Тэрэ Охин тайшаа наашаа ерэхэдээ, Манжын хаанда мүргэхэб гээд ерээ ха юм бэ. Тиимэ, босолуул хээд, восстани гэхэ юм гү даа. Бидэ монгол угсаатан амяараа байха ёһотой, Манжын хаанда хэзээшье мүргэхэгүй гээд наашаа ерээ юм. Тиигээд тэрэниие дахаад ерэһэн зониинь 150 сэрэг гэдэг. Тиихэдээ үнэндээ хэды байгаа юм бэ, хэн мэдэбэ. Тиигээд доторнь уряанхай, наймаан, хорчин. А тэдэмнай анханһаа, анха үеһөө байһан, Чингисэй үедэ байһан монгол юунүүд, үндэһэтэн гээшэ даа. Тиигээд тэрэ хорчин гэхэдэнь хэд бэ? Тэрэ тэндэ байһан хори буряад. Жэшээнь, наймаан гэһэн тэрэ найман үндэһэтэн гээшэ даа. А мүнөө жэшээнь казахуудта наймаан байдаг. Энэ манай Сонголой наймаан байдаг. Ерүүнэн аймаг соо баһа наймаан гээд байдаг гээшэ даа. Алтай дээрэ наймаан байдаг. Тэрэмнай нөөхи таһараад бултара. Тиигээд һүүлдэнь бусахадаа нөөхи дахин ниилэжэ эхилээ. Тиигээд тиимэ сонгоол гэхэдээ баһал тэрэл нэгэ срез болоно. Манай буряад зоной. Тиимэ түүхэ соо тэрэ периодой. Тиигээд мүнөө ганса хори буряадынь нэгэ амяараа байгаа хадаа нэгэ ондоо үлшэ. Тэрэ хориороо. Ну, тиигээшье һаа, ямаршье һаа илгаатайшье һаа. Илгаагүй. Ну, мүнөө үеын нэгэ ямар даа илгаанууд, ну, байна гээшэ ааб даа, хэлэ юумээр. Тиигээшье һаа манай урданай түүхэмнай, бүхы буряад арад зонойнай урданай түүхэмнай хуу нэгэ ганса. Тиихэдээ мүнөө сагтал илгарха тиижэ, ши Эрхүү буряадши, ши Агын буряадши гэжэ тиимэ юумэн байха болихо гэжэ би лэ найдаха байнаб. Тиимэ, тон зүб. За, тиигээд энэ манай хөөрэлдөөндэ ерэжэ, иигээд түүхэ, буряад арадай түүхэ тухай хөөрэжэ үгэнтнай, би танда ехэ баяртай байнаб. Тандашье баяртай. Хүндэтэ харагшад, энэ «Россия 24» телеканал хаража байнат.